Selamat kitai betemu baru ba program YouTube kitai tu Cherita Bujang Lembau. Kitai nyau kujung kujung agi diatu masuk ngagai tusun ti ke 15 sekali tu. Ya nyalai nama berita kita bala ke Endang sigi selalu nitih ke kemeduai ga ngat lala ba program tu. Nyadi diatu pan aku masuk baru ka studio aku ditu ti kita meda tu meh endur aku nya ngaga cherita tu deh. Awak ka sama bela dipekunsi ka kitai lebih agi kita kenang rindu ka program Pengingat Tuai. Nya alai anang enda subscribe nya aja padah ka aku uhh ngagai kita. Anang enda subscribe, share enggau bala bukai. Ok nyadi diatu kitai nyau masuk ngagai tusun ti ke 15 nih cherita Bujang Lembau tu. Lalu ba tusun ti ke 14 nyin tadi kita Entu agi ingat sekeda kita ni laban nya bangat bedau entu lama agi nya takah iya dah endur kita nya ninga tusun siti ngagai tusun siti. Nya alai nampung tu baru pulai baru ngagai seksyen ke 15 tu. Nyadi seksyen 14 kita udah ninga sida iya baru udah ngatur gawai ke dikumbai Nangga Langit. Lalu udah pulai ari tanju lalu datai di rumah Kalai semua bala pengabang tadi dedat rumah damu maya nya di Emperan Rusa. Alai orang nya tadi lebih agi orang begempuru ngagai ruai damu kia laban sida iya ka nemu sapa lelaki nya tadi. Bisi sekeda sida udah nemu iya nya iya endang Bujang Lembau. Tang hari ni penatai menua iya lalu. Sida bukai iya ke duduk sebelah tisi, sebelah dinding, sebelah empuan dia bala sai indu ke mipi-mipi bediri dia enta tadi. Sida iya madah, Peh gaga untung mah senai neh ngempu lelaki baka nya pia. Lapa angai ngayap kitai wai, ku sekeda nya tadi. Sigi munyi orang indu nya ukai nya tau meda orang sigi sigat ku sida iya. Nya alai nya meh gaya cherita iya tadi. Sida iya nyo Bujang Lembau pan Udah mega bejaku keterubah iya madah kediri empu, Damu enda ibuh nah sigi dulu iya. Nadai agi kitai damu nyena ringan agi iya. Iya nya nemu menantu nya tadi ukai orang sengapa nya nah antu enda mensia setengah antu setengah mensia nya. Dini iya ngiga lebih agi ari nya. Nya alai iya nya kira ke baka ke jaku kitai nyungkur kediri tudah tuai. Au nyu minta ampun nyu bebiau ngena manuk iya tudah agi damu tu suba. Empa. Nama nya, ati iya nya tadi udah chukup kira ke ngampunka penyalah diri meh nya jaku ke jai ngelama tu. Nyadi udah nya tadi Bujang Lembau pan udah mega bejaku mimit tang iya nya agi dasuh orang bejaku baru laban iya nya dasuh sida iya tauka iya empu nya ka madahka Tuju pengawa sida inya bekeni gaya utai ke patut dikereja nya alai diatu kitai ningaka jaku Bujang Lembau tu ba tusun ke 15 au. Nyadi ku iya aku meri tabi meri basa enggau pengaga ati ngagai semua kita bala mayuh. Pia ku Bujang Lembau tu ngepunka genteran jaku iya. Nya alai amat munyi ku jaku bapa tadi, kita lalu bedau nemu nama aku lalu enda mega nemu penatai aku. Pia ku iya. Nyadi aku tu ngambika kita ari diatu nemu deh. Enggai enda madah enggau kita aku tu setengah mensia. Setengah antu lalu setengah remaung. Tekenyit orang ku deh ninga jaku nya. Setengah mensia, setengah antu, setengah remaung. Dini enda bala orang cerita nadai meh munyi siku orang ninga nya tadi. Diatu aku nyadi mensia tang bisi maya aku bebali nyadi remaung. Nya alai kita anang irau ti lebuh meda aku nya nyadi remaung laban aku enda nganu enda ngachau kita. Enti kita nadai penyalah ke besai. Enda aku enda ngachau kita. Pia ku Ujang Lemau nyeritaka pasal iya empu. Iya mega lalu madahka nama diri. Nama aku awak kita nemu iya nya Bujang Lembau aku pematau menua anak Tegong Remaung Sana. Bujang Lelang Tampak Rita, ku iya madah enggau dia. Oh nya nama iya neh, pia ku sida iya betelai pangan diri nya tadi. Udah nya tadi alai iya lalu nusui semua cherita iya ke nemu mali diri nyadi mensia. Tak nadai memunyi siku orang wai nadai engkeretik munyi ku aku tadi laban utai tu enda enda da sadang-sadang utai tu nyadi baka tu. Utai cherita ke nyelai utai ke baka tu nya tadi dini bisi nemu eh. Nya alai nya kebuah sida iya bangat tenyu munyi ku kitai baka kitai ke nyu tekanggam tekancing ram rang sida tu tadi neh ninga utai ke tusi iya nya tadi. Nusi iya empu. Nyadi nya meh kebuah aku nya tadi enda nganu kita mensia ti kita nadai penyalah ke besai amat. Laban aku tu tadi iya ke bendar aku tu udah buya kita mensia. Ku Bujang Lembau ngujung ke jaku iya maya nya. Sereta pos genteran jaku nya tadi dia sida nyepi rumah tau begunchang asai iya tanah begayang Bujang Lembau lu bejaku baru. Nyadi kita diatu sama mulai kediri ngagai ruai diri empu lebih agi kita kenang empu rumah tu ke bisi ruai bisi bilik diri empu. Udah nya kita begari, begari enggau naka gari ke manah dikemisi ke kita laban orang panggau nyau ka nuntung ka datai ba kitai ditu. Aaa nyadi deh bapa deh ngadu ka piring deh adu ka deh piring turun lapan dua iti ah. Siti gantung ba baruh tangga setak ulu lalu siti gantung di ba baruh tangga setak ili. Nya piring dikena nyukul enting naing pala juring ngeli jarang. Nyadi iya tu enda tau niki ke rumah laban pendiau iya nya enda sebaka enggau pendiau anak mensia. Iya enda tau enda bisi piring iya empu. Lalu ti iya bisi mai ubat ti iya datai dia endur iya ninggal ke nya ba endur piring ke dengkah kita nya tadi. Pia ku Bujang Lembau madah ka entua iya Damu. Nya alai Damu pan lalu engkechit lalu mai meringai ngadu ke piring Dikena nyukul enting naing pala juring ngeli jarang. Nya alai ku jerita orang ke tuai tu ai. Enti maya kitai Iban bisi gawai besai lalu bisi ngangau ka antu gerasi datai ngabang dia kitai enda tau enda bisi dua iti piring, piring sukul. Laban nya dikena nyukul penatai sida iya. Ukai tauka piring sengapa ukai enggau betundi orang menua tu au enda baka kitai ke meri piring entu rua entu rangka nya iya nya lain nya nya sebengkah piring turun tiga nya tadi. Nyadi tu enda kita udah ninga tadi neh. Nya alai nambah nya tadi Bujang Lembau bejaku baru semua kita ke indu tu agai semua kita ke indu tu aku enggai enda madah ngagai kita. Kita ke ngena kain kanggan diatu nya. Enda tau enda begari baru laban orang Panggau lebih agi Bungai Nuing enggai meda orang ba mua masam-masam, mua silam enda peda iya. Nama reti jaku tu dah? Siti nya kain kanggan. Nyadi diatu jarang kitai meda orang ngena kain kanggan. Kain kanggan tu kain chelum nya neh. Orang kelia deh ke dulu agi kira ke meniga puluh taun tu udah mayuh orang indu ke tuai tadi ukai orang ke biak ku aku ngena kain kanggan. Orang ke biak enggai nyadi iya enda ngam ngena kain kanggan. Orang tu tuai nya orang ke ka. Tang ke bendar kain kanggan tu tadi nya dikena orang lebuh maya orang nya udah rabat orang ke ngulit utai ke ku nya bedau entu nyamai pendiau tu. Orang ke tuai ku aku tadi nya sida iya ke ka endar ngena kain kanggan laban nya nunjukka ati sida iya din tusah uhh ukai orang ke gaga pendiau baka nya. Tang metu tadi. Bujang Lemau tu madah enda tau enda beganti lebuh maya nya ngena kain iya ke iya ke ukai chelum nya reti iya. Nya alai laban Bunga Nuing tu dah kitai nemu Bunga Nuing tu nya orang ke lengkar datai ari Panggau. Nyadi iya meda enti orang indu nya ngena kain kangan orang nya ku iya bemua masam mua silam ku iya. Ngaie meda nya sigi alu tumpu iya nya kumbai deh enda milih sapa sapa iya nya tadi. Lalu nambah ke menya mega ku Bujang Lembau kita enda tau enda nyendia ke manok labang babi belang dikena miau lalu niki ke sida nya. Sekumbang ke sehari semalam tu lagi kita anang tentu besai jaku. Sida iya enggai entu ninga jaku orang tinggi ah laban Bunga Nuing tu ingkar. Sida iya nya tadi enda tentu ulih peda kitai semina sida iya nya tadi bisi ayau-ayau mimit. Mata suman kitai sigi enda ulih meda sida iya. Pia ku Bujang Lembau. Sembarang kita ke bisi nasit. Semina kita nya bisi meda ayas-ayas sida iya aja. Asai ke bisi orang nadai ga ngimbai kita dia. Iya bisi sida iya nya. Nya alai nya mah sebarang kita ke bisi nasit. Ukai semina orang ba rumah tu aja semua kita pengabang ke datai nya tadi ke bisi nasit iya ke ulih peda sida iya. Kita semina meda ayas-ayas sida iya aja. Nya alai ingat ke jaku aku tu. Udah tu, kitai lalu sama bela bempuru ditu magang berengkah ari pala tangga kitai berintai nisi ruai ngapus ke rumah tu kitai ngambat sida iya. Nyadi aku nguluka tuai-tuai bukai bediri ba kaki tangga. Ba kaki tangga lagi Enchau ke bidai besai bapa. Sapa kita ke landik begendang panjai ngendang pampat. Nurun nya tu nurun bai rengka kita nya gendang kita nya. Lalu anang tangguh agi anang belegi agi mupuk diatu laban sida iya nyau ka nuntung. Pia ku Bujang Lemau ngerah semua sida ke dia. Dipadah ke magang-magang. Aaa dengan tali damu deh. Orang perlu bekesebar mindah ari ruai damu nya tadi. Sida iya pan lalu beradu masuk ke ngepan. Sebarang sapa ke ngena kain kangan lalu begari baru nitih ke padah Bujang Lembau nya tadi. Sida ke indu lalu nyendia ke rengka piring enggau beras kuning. Maga seduai ragai lalu nangkap siku agi babi belang sida iya lalu dipelintang ke ba kaki tangga. Ujai pen lalu nangkap manuk labang siku dikena miau orang Panggau. Kiruh seduai ukai ukai baka kitai ke nyendia kediri ngambat menteri ngambat YB tu uhh lebih lebih agi laban iya endang sigi petara ke deka disambut deka diambat sida iya. Bisi deh cherita ko dalam pengingat tuai tu. Indu siku baru tengan umur. Nyadi nama iya Sato. Iya tu tadi. Suah agi dikangau ke orang Indai Jara Sato tu. Iya tu nya tadi balu udah tinggal ke laki iya mati kira ke lapan taun ke udah deh Sato tu Indai Jara tu tadi. Indai Jara tu Selalu empegal-empegal tauka serdah ku jaku kitai nya wai. Nyadi diatu nya bisi orang ngumbai ti betul nya orang kelatah. Sama dia magang begulai iya empegal tadi iya serdah iya latah nya sama bela bisi nama nya dia magang orang nya begulai. Iya mega deka endar ditundi orang deh. Rindu ditundi orang deh. Tudah indai jara tu tadi. Lebih agi sida ke bujang. Laban iya ke dara mih iya nya nadai agi laki deh. Tang umur iya udah kira nyu ka sesetengah umur iya nya tadi. Agi rindu ka bebuti iya enggau orang ke bujang-bujang. Aaa ninga orang Panggau ka datai dia di indai jara ke benama Satu tu tadi pen lalu balat endar ngias gamal diri empu ai. Ii kapa deh nama nya ngira iya. Amat tu nyau mirah ku iya orang empu. Deh gasak ke iya ngena bungai enselup. Nya meku jerita, ada jejeli gamal tudah indai dara wai baka menawa burik. Ada lelingas baka manuk bangkas. Agi tau dikayam anak Iban, agi tau begagai enggau anak temuai. Nih. Enda enti nya diatu ke ninda iya sia nih utai mayuh dikena dah. Eeh agi ninga jerita iya. Apu bala jamai dik nuai ikan pelasik ku aki Chenan beduan iya. Aki Chenan selalu ngumbai iya ikan pelasik. Meda iya ke tak selalu gitik gitik gilik gilik ha. Nya alai aki Chenan teka ma beduan iya. Eeh nadai gaga enda belauk. Tu kemaya iya rugi enda buti ngurap panggau. Kemaya kala meda ra panggau semina ninga nama aja dalam leka ensera. Pia deh ko indai jara tu nyaut aki Chendan. Anang pia dek wai empelasai mali nemu dek. Antu enda tentu tau enggau kitai betundi ga iya antu kera. Pia ko aki Chendan tadi nguji nekup Indai jara tu meda iya majak gilik-gilik gitik-gitik dia. Tang di siku nya enda mending ku utai ku iya. Ada tetenji gamal orang empu ai ti iya bejalai pansut ku ruai. Ka iya manah endar meh enti orang panggau nya deka bebuti enggau aku. Lagi meda iya weh belauk. Ko indai jara ke nyaut. Nya alai iya lalu bejalai sambil nguit ke burit nya nitih ka orang ke endang udah penuh bedijir ba pala tangga dia neh. Pei gawa mai iya nemu kita indai jara tauka satu tu tadi weh. Nya alai enda bangat lama iga udah nya deh dia orang begau. Berara ka pengabang bejalai nengah tatai seberai penai sida iya. Laban nya tawas enda peda tatai seberai nyen ari tengah laman sida iya dia. Peda kenu ukai main ukai anchi anchi pemayuh orang nyuah pus tinting nya orang bejalai enda peda sida iya. Apo balat mayuh orang nya deh. Kada chukup rumah kitai tu negi endur sida nya pia ko ati damu weh iya nya nemu iya sigi nemu nya orang panggau iya deh. Nyadi orang bukai sama enda munyi nyadi jalai ka da tengah bala pengabang nya tadi lalu nurun ari tinting sereta lalu mansa munggu siti ba seberai penai nya. Ko cherita, iya meh bala pengabang nya tadi mansa munggu nya dia sida lalu nadai dipeda agi lebuh sida inyau pansut ba seberai penai. Enti sida iya ayan nadai ayan, enti pansut nadai pansut. Nadai meh nya enti sida anyu bekebengap. Iya udah meda magang udah sampal udah meda tadi. Tang meh nganti nya kayan enta nadai. Bah kini tunga sida nya tadi lalu enda pansut-pansut. Kada enda salah jalai pia ke bala sida iya. Amat nya kada enda salah jalai sida nya ka datai ngagai rumah tu deh. Pia ko aki Chendan bejaku. Enda uji amat kitai engka sida iya amat nyau limpang ngagai simpang jalai siti nyin. Ku kedua ga nimbal. Ini utai ke ngasuh sida nya salah jalai dia. Nyau da peda rumah kitai tu ari kaki munggu nya. Aku tu tak pejam mata. Enda menemu limpang ke bukai. Ku kedua ku ai nimbal pangan diri ngan tadi. Amat laban nya semak nya deh. Nya alai ni nya patut tesat. Ni kitai nemu kada enda ngetu lalu begari ba seberai din sida nya. Pia ku saut Lemambang Meringai weh. Nganti enda lama meh kitai ku iya. Aaa udah nya tadi sepi teberinyang baru ga tanah. Dinga kenu Munyi tating kain orang indu enda nemu agi nya bekesaring dia bebelit enggau sida iya dia begulai enggau sida iya dia. Nya ga munyi redup kaki mensia. Amat tak munyi utai nya bisi endar da dinga tang tubuh nadai da peda siku. Peda sida Bujang Lembau lalu mindah ari endur iya ke bediri lalu mansang ngagai tikai iya nya tikai sana dan jauh sida iya ba tengah laman ba kaki tangga dia tadi. Iya pan lalu. Narit jari entuai damu seduai meringai. Pia mega sida ke bujang berani bukai baka Sa Ujai, Sa Nyelipan, Sa Baran, Sa Tugang, Berauk ba Beraru. Mayuh Iban kena sigi berani sama bisi datai dia. Haa sida nya tadi tak terangap. Terangap ngapa enda nemu nama kebuah Bujang Lembau nya narit jari sida iya. Laban enda nemu utai ke nyadi ulu ili deh. Kita duduk dia magang mangkang pinggai ke kena miring nya. Nyadi pinggai besai tiga iti nya awak ka ati diri anang nego ka laban nya legi endur bujang tuai sanggul labong sereta enggau igo miring ari kurang ari panggau. Piring kita ingat ka semua turun lapan magang. Anang ngaga iya salah enggai ke kita legi lalu disitul Bungai Nuing. Pia ku Ujar Lembau ngajar sida iya. Sereta semua bejaku nya tadi dinga kenu redup kaki orang nyu datai ba sida dia nyu bebelit dia munyi redup kaki ira nya tadi. Tating kain sida ke indu enda nemu agi nyu bebuli nyu bebelit enggau sida dia munyi nyu bekesering. Munyi tating kain tadi tang orang ke empu tubuh nadai da peda siku. Penyelai iya nya tadi. Jaku munyi ke bisi da dinga munyi ke nadai ga. Nyadi ku jerita iya murang nya tadi nyau mending ku ti nya bebendar da ka nentu ka iya. Jaku nya tadi lalu nadai ne dinga sida agi tak iya semina sangap-sangap utai aja bisi didinga sida iya. Nyelai enda ku orang panggau tu neh iya nemuai ngan kitai iya datai ngan kitai tang meh nadai entu ka ngayan kediri agi kitai pia mega jaku pen enda mega entu dasuh dinga kitai. Enda nemu mengka nya sigi udah ke nya sida iya ngaga kitai mensia. Lalu Pia ga Bujang Lembau mulut ke kimut baka ke bejaku. Tang leka jaku iya nadai pansut. Ku jerita ari semua orang ke bisi dia semina Bujang Lembau seduai bini iya Senai bisi tepeda ku orang nya. Nyadi orang bukai baka Sadamu, Meringai, Ujai, Nyelipan enggau semua bujang berani ke bukai nya tadi semina meda ayuk-ayuk orang aja. Enda tentu tak bangat nyengala iga. Munyi ku jaku aki sadau minya rerambak utai nyuchok, ku iya. Iya medi ka ngengau nadai pia ku nia aki sadau suba. Nyadi orang bukai enda nadai dipeda sekali. Iya ke enda bidik anang ke bisi meda ayuk ninga tating kain nadai meh. Jauh ninga redup kaki, ninga sanggap nyawa sigi nadai nadai mansa sida sekali. Iya kena bala sida kena bidik tu aku tadi. Tak jejengau pia aja meh tudah iya. Ka ninga utai nya nadai, ka meda utai aya aya sehari nadai ga. Kia orang begau, kia ga tudah ngulu orang tadi. Tak begau buta pia meh nya. Nadai utai temu, nadai utai nya nya. Nyadi lebuh sida ke miring nya tadi bisi siti utai nyelai nyadi ku cherita. Nyadi tugang tu tadi baka ku kai raja berani gaya tu tugang tu. Lebuh iya maya nya deh sida ke miring tadi enggi iya tumpi enggau asi pulut nya jengkau iya dulu. Udah nya baru iya ngambi utai bukai. Nyadi enggi sida bukai baka piring kitai selama tu meh engkau ira sira pinang meh dulu. Udah nya baru ngambi daun sirih, daun ruku lalu ditangkan ke rengka bukai. Pia ku iya. Dia deka cherita udah tembu orang bebiau sida iya lalu sama nanggung piring diri deka mai nya niki ke rumah. Baru deka nyingkang kaki iya nyetik kaki iya baru ka nyingkang niki tangga deh tudah tugang tu tadi. Dia dia tak lalu entanyar sereta lalu rebah begaring ngimbai babi ke dipelintang ke orang ba kaki tangga nya tadi. Oh. Orang pan lalu begau. Dia Bujang Lembau lalu nanggung iya ke tisi. Orang pan lalu nguji ngidupka iya tang Bujang Lembau tu tadi enda ngasuh. Nya alai bala kita ke ninga bala kita ke meda ari YouTube nya diatu tusun ke 15 tu deh ketu ku aku ditu au udah tu aku nampung iya baru ba tusun ke 16. Bekeni enda ko aki kitai tugang tu meh nya. Ulih idup ke nya lagi. Ya. Laban iya nya tak luput dah. Luput luput wang amat meh nya tadi benua nanggung piring nya. Engka nya ari salah utai dikereja iya meh nya tusun piring nya salah diambi iya dah. Kini ka enda nitih ke utai ke diajar ngelama tu iya nya. Utai nya nemu enda Nemu enda ingat. Tang nya meh laban ti enda pia nya tadi. Petara tu iya ka nemu ngasuh kitai mensia nemu enti utai nya salah nya meh pengujung iya au. Nya alai aku ke selalu nyebut enti miring lebih agi kita ke nembiak ka nguji ku jaku uhh ti orang tuai nya nemu aku nemu meh iya enda pia iya anak au igat. Kita enda tau enda siti munyi ku aku nanya baka ni ku basic kitai miring tu. Enggai ke baka Aki kita tugang tu munya dah. Malu enda kitai ti nyu tetungkam rebah ba bala mayuh ke endur kitai miring tu. Au mu leka ke nangka tu dulu au tusun ke 15 tu. Aa anih rau. Udah tu nya kita ninga ke tusun ke 16. Anak ningat anak enda subscribe enggai ke kita enda nemu tusun ke 16 tu bisi pansut bisi ayan ba YouTube. Mupuk dulu aku au. Bye bye. Langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi purih bisi pantih bisi titi bisi tali bisi chuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku. sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lelesi dulu badi tinga mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk kedidi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat Ha! tuai jerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai.